Приветтарыҥ оҕолор, декабрьдааҕы нүөмэргэ таххар гирлянданы хайдах хомуйарга көрдөрөбүн. Бу биһи гирляндабыт полоскатын журналтан кырыйан ыллыбыт уонна бу пунктирнай линиялар баллар дьи, ол онон бу маннык ылан токурутабыт, иһирдьэ. Бу маннык бастаан токуруттубут, онтон бу маннык иһирдьэ киирэр гына маннык токурутабыт, биир өттүн эмиэ ылан инник уже токурутабыт бу маннык. Ортотунан маннык токуруттахпытына бу маннык биһиэхэ форматаххахтах бу маннык. Уонна дьэ бу гирляндабытын хомуйабыт. Бу гирляндаҕа дьүһүннэрэ араас-араас ону көрөн хомуйуохха наада. Бу манна икки от күөх баар буолан мин икки ардыларыгар бу кыһылы уонна саһархайы киллэрэн биэрэбин. Бу маннык ылабыт, гирляндабытын бу маннык буолуохтаах. Ону бу кыһылы ылабын, от күөх кэнниттэн кыһыл кэлэр. Уонна бу анна аллараатынан бу маннык бу икки тугугар хайаҕаһыгар бу туохтарын кырайдарын уган биэрэбин кыһыл гирлянда кырайын. Так, бу маннык. Оччону бу маннык биһиэхэ форма таххан кэлэр. Оттон аны бу от күөҕү ылабын уонна бу аны үөһэтиттэн бу маннык эмиэ бу икки кырайдарын хайаҕастарга уган биэрэбин. Дьону бу маннык таххар. Аны саһархайы ылан эмиэ бу маннык бу от күөхпүт аллараатынан эмиэ маннык хайаҕастарыгар уган биэрэбин. Бу хайаҕастардаах. Бу маннык киллэрдибит. Уонна дьэ салҕаан иһэбит эмиэ бу от күөҕү ыламмыт. Бу саһархайга угабыт, онтон кыһылы, онтон эмиэ от күөҕү, онтон саһархайы уонна бүтүөҕэр дылы гирляндабыт тын маннык угабыт. Гирляндабыт маннык буолан таҕыста. Бу маннык. Уонна бу икки крайдарыгар сап уган баран ыйыахха гирляндабытын. Бу маннык бу киэргэл курдук ыйыахха сөп ыскаппытыгар.